Ado, Ayon. Kay mami. Ado, Mami. Oh. Ano pa? Yun lang. Ado, Lalaw. Kay lolo. Ado, Ayon. Kay lolo. Ado, Lalaw. Kay lola. Ado, Lola. Kay tita. Ado, Tuya. Kay tito. Sakin. Ado, Tuya. Sa akin. Ano sasabihin sa akin? Ano sasabihin sa akin? I love you, tito. Ado, Tita. Tita yun eh. Tita? Tito. Tito? Oo, I love you. Ano?